Hello, welcome to my YouTube channel. So di sini aku udah ada sebuah paket yang berisi sebuah bantal. Sudah ada sebuah bantal dari Dunlopillow. Jadi aku sengaja beli ini buat suami aku karena suami aku juga suka pakai bantal yang aku beli itu pertama. Tapi aku bedain jenisnya Snorlass karena kayaknya biar lebih memenuhi kebutuhan dia kayak gitu. Oke. Ini bantalnya. Jadi tiap kita beli bantal Dunlopillow, kita tuh pasti dapat kartu ini. Ini buat ngecek keaslian barangnya. Jadi nanti tinggal di scan aja kayak gitu, petunjuknya juga ada. Terus ini yang aku beli yaitu Dunlopillow Snorlass Latex Pillow. Ini terbuat dari 100% natural latex juga. Size-nya 60 x 40 x 10 atau 11 cm. New ergonomically designed to support the head and neck, keeping it at the right position to improve breathing and reduce snoring. Jadi ini tuh lebih difokuskan emang untuk mengurangi dengkuran kayak gitu. Terus bentuknya sama, masih kayak bergelombang. Ada bagian yang rendah dan ada bagian yang lebih tinggi. Terus tengahnya juga ada lekukan. Menurut aku ini lebih ringan daripada yang Ergo Pillow. Terus kalau bantal yang pertama, yang Ergo Pillow tuh dia tuh nggak bisa dibuka nih si sarungnya. Tapi kalau ini tuh bisa. Ini dia udah ada resletingnya. Jadi kalau kita mau bersihin, tinggal kita buka aja. Seperti biasa, baunya unik. Di sini juga ada resletingnya. Wow. Jadi ini tuh udah sarung bantalnya langsung. Oke, kita buka. Lebih gampang dibuka ya daripada si Ergo Pillow, Ergo Latex. Wow. Ini dalamnya hampir sama ya, berongga, berlubang kayak gini. Warnanya hijau, lihat kenyal banget deh. Ya kayak gini. Dan seperti yang kita tahu, karena itu latex, kenyal, jadi walaupun kita tekan-tekan, kita tindihin pakai kepala, ini tuh bakal tetap kembali ke bentuk semula. Seperti biasa bisa dilihat, ini tuh menopang bahu, leher, dan juga kepala. Kayaknya enakan ini deh daripada yang aku beli pertama. Cuma mungkin nanti pas pemakaian pertama harus agak sabar karena baunya tuh unik banget dan agak bakal kerasa banget lah baunya kayak gitu. Terus ternyata bantal ini tuh bisa dibersihin tapi nggak dicuci langsung pakai air kayak gitu. Ini kalau kita mau jemur, mau dibersihin dulu lah gitu ya. Ini diangin-anginin aja di tempat yang tidak terkena cahaya matahari secara langsung. Terus baru deh ininya dicuci bersih kayak gitu. By the way, harga bantal Dunlopillow Snorlass ini lebih murah daripada Dunlopillow Ergo Latex. Walaupun emang kalau untuk ukuran bantal ini tuh masih agak pricey ya harganya. Tapi karena emang ini tuh bukan cuma bantal sembarang bantal, alias bantal itu emang ada fungsinya untuk mengurangi dengkuran, ngorok. Nggak ada salahnya kita coba. Karena bantal yang sebelumnya pun udah kerasa hasilnya di aku. Jadi ya why not gitu kan. Dan tidurnya jadi lebih enak lagi. Buat yang mau beli juga, linknya udah aku taruh di bawah. Jangan lupa dicek. Thank you for watching. See you on my next video.